Assalamualaikum, berjumpa lagi dengan aku Rika. Kali ini aku akan membuat konektor masker dengan motif seperti ini ya teman-teman. Ini cara membuatnya sangat mudah dan simpel sekali. Adapun bahan-bahannya, di sini aku sudah menyiapkan benang polyester. Ini mereknya Polycherry. Lalu ada korek api, gunting. Di sini kalian bisa memilih salah satu untuk memutuskan benangnya nanti. Lalu ada 2 buah kancing, jarum besar, dan hakpen. Di sini aku menggunakan hakpen ukuran 3 dan 4 ya teman-teman. Nanti yang aku pakai yang ukuran 3. Sebelum ke videonya, jangan lupa klik tombol like, subscribe, dan komen. Dan jangan lupa juga di-share ke teman kalian supaya teman kalian tahu apa yang kalian tonton. Nah teman-teman, sebelum kita membuat konektornya, seperti biasa kita menyisakan benang kurang lebih panjangnya segini ya. Ini nanti fungsinya untuk mengaitkan kancing di salah satu sisi konektor. Langsung saja, yang pertama kita membuat slip knot terlebih dahulu. Setelah seperti ini, kita membuat 4 rantai ya teman-teman. 1, 2, 3, 4. Lalu setelah itu kita membuat 1 single crochet di lubang rantai yang kedua dari hakpen. 1, 2. Lalu kita membuat 1 single crochet lagi di lubang rantai yang selanjutnya. Lalu kita membuat 1 single crochet lagi di lubang rantai yang paling ujung. Lalu setelah itu kita mengambil 1 rantai, lalu kita balik, lalu kita mengambil 1 single crochet di lubang yang ini ya teman-teman. Mengambil 1 single crochet lagi di lubang yang ini. Mengambil 1 single crochet di lubang yang ini, sebelahnya ya. Nah ini sudah 2 tingkat ya teman-teman. 1, 2. Kita membuat 5 tingkat ya. Lakukan cara yang sama seperti tadi. 5. Nah teman-teman, ini sudah mencapai 5 tingkat ya. 1, 2, 3, 4, 5. Lalu setelah seperti ini kita membuat 8 rantai ya teman-teman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lalu kita membuat 5 double crochet di lubang rantai yang keempat dari hakpen ya teman-teman. 1, 2, 3, 4 di lubang rantai yang keempat dari hakpen. Kita kaitkan benang. Lalu kita mengambil benang di lubang rantai yang keempat seperti ini. Lalu kita ambil benang, kita keluarkan di lubang benang yang kedua, lalu kita kunci. 1 tadi sudah, 2, 3, 4, 5. Nah teman-teman, ini sudah mencapai 5 double crochet ya. Lalu setelah itu di lubang rantai yang ini teman-teman, di lubang rantai yang kelima atau di lubang rantai yang selanjutnya, kita isi dengan 5 double crochet juga ya teman-teman. Kita kaitkan benang di hakpen, lalu kita mengambil benang di lubang rantai yang selanjutnya. Satu, 2, 3, 4,
5. Lalu di lubang rantai yang selanjutnya, yang ini teman-teman, kita isi dengan 5 double crochet juga ya. Lalu setelah itu kita membuat 5 double crochet di lubang rantai yang selanjutnya, yang ini. Sebanyak 5 ya teman-teman. Dua, 3, 4, 5. Lalu di lubang rantai yang selanjutnya, yang paling ujung ini teman-teman, kita isi dengan 5 double crochet juga ya. 1, 2, 3, 4, terakhir 5. Seperti ini ya teman-teman jadinya. Lalu setelah itu kita membuat double crochet di lubang ini teman-teman, di lubang yang ini ya, 1 double crochet. Lalu kita membuat 1 double crochet di lubang yang selanjutnya, yang ini. Lalu kita membuat 1 double crochet lagi di lubang yang selanjutnya, yang ini ya teman-teman. Setelah itu kita membuat 1 rantai, lalu kita balik teman-teman. Kita membuat 1 single crochet di lubang yang ini, ya teman-teman. 1, lalu kita membuat 1 single crochet di lubang sebelahnya, lalu kita membuat 1 single crochet di lubang sebelahnya, sebanyak 3 ya teman-teman. 1, 2, 3. Lalu kita balik lagi, lalu kita membuat 1 rantai, lalu kita balik, kita membuat 1 single crochet, membuat 1 single crochet lagi di lubang selanjutnya, membuat 1 single crochet lagi di lubang selanjutnya. Lalu setelah itu kita membuat 1 rantai, kita balik lagi teman-teman, kita membuat 1 single crochet di lubang selanjutnya, kita membuat 1 single crochet lagi di lubang selanjutnya, lalu kita membuat 1 single crochet lagi di lubang selanjutnya. Nah, kita membuatnya sampai 3 tingkat ya teman-teman. 1, 2, 3. Lalu setelah seperti ini kita membuat 8 rantai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lalu setelah seperti ini kita membuat 5 double crochet di lubang rantai yang keempat dari hakpen. 1, 2, 3, 4. Yang ini. Kita kaitkan benang di hakpen, lalu kita mengambil benang di lubang rantai yang keempat. 1, 2, 3, 4, 5. Lalu setelah seperti ini teman-teman, kita membuat 5
double crochet lagi di lubang rantai yang selanjutnya yang ini. Jadi setiap rantai sampai ujung sini kita isi 5 double crochet ya teman-teman. Nah teman-teman, setelah seperti ini kita membuat 1 double crochet di lubang yang ini ya teman-teman, di lubang yang ini, dan kita membuat 1 double crochet lagi di lubang yang ini, dan kita membuat 1 double crochet di lubang yang ini. Nah jadinya seperti ini ya teman-teman. Ini kita tinggal rapikan. Jadinya seperti ini teman-teman motifnya. Lalu setelah itu kita membuat 1 rantai, kita naik 3 tingkat ya teman-teman. Lakukan cara yang sama sesuai dengan panjang yang diinginkan ya. Nanti motif yang dihasilkan jadinya seperti ini. Nah teman-teman, ini udah selesai ya. Panjangnya kurang lebih 15 cm, lalu motif bunganya ada 9 teman-teman yang saya buat. Ini panjangnya bisa sesuai selera ya teman-teman. Jika panjangnya sudah sesuai, lalu kita membuat 1 rantai, kita balik teman-teman, lalu kita membuat 1 single crochet di lubang selanjutnya yang ini. Lalu kita membuat 1 single crochet lagi di lubang selanjutnya. Lalu kita membuat 1 single crochet lagi di lubang selanjutnya. Nah, lakukan cara yang sama sampai 5 tingkatan ya teman-teman. Sesuaikan dengan panjang yang bagian bawah sini. Nah teman-teman, ini aku sudah membuat 5 tingkat ya. 1, 2, 3, 4, 5. Setelah itu kita membuat 1 rantai, lalu kita membuat 1 single crochet di setiap lubang ini ya teman-teman. Tapi yang bagian pojok sini kita isi dengan 2 single crochet. 1 ya teman-teman. Lalu yang di bagian pojok sini kita isi dengan 2 single crochet. 2. Lalu kita isi di lubang selanjutnya. Kita isi di lubang selanjutnya ya teman-teman. Nah nanti setelah di bagian yang double crochet ini, caranya motif bunganya ini teman-teman kita rapikan ya. Motif bunganya yang ini kita rapikan seperti ini. Lalu di bagian yang ini teman-teman, di bagian yang ini, di bagian rantainya ini ya teman-teman, kita isi dengan 1 single crochet. Di bagian rantai yang selanjutnya yang ini teman-teman, kita isi dengan 1 single crochet. Kita kaitkan dengan pondasi yang bawah sini ya, biar terlihat rapi. Nah ini jadinya seperti ini teman-teman. Kalau tidak dirajut dengan 2 single crochet, nanti jadinya seperti ini teman-teman. Jadinya berliku-liku seperti ini ya, tidak rapi. Lalu setelah itu di lubang selanjutnya kita isi dengan 1 single crochet. Di lubang selanjutnya kita isi dengan 1 single crochet. Setelah itu kalau kita sudah mencapai double crochet bagian pondasinya ini, lalu kita rapikan yang ini teman-teman, kelopak bunganya. Lalu kita kira-kira saja teman-teman di bagian mana yang ingin diisi dengan 2 single crochet. Lalu di lubang sebelahnya kita isi dengan 1 single crochet. Nah jadinya seperti ini ya teman-teman.
Jadi terlihat rapi, tidak berantakan kayak yang sebelahnya seperti ini. Lalu kita membuat satu single crochet lagi. Nah, jadi di setiap kita membuat single crochet dengan kelopaknya ada sela 2 single crochet ya teman-teman. Lalu kita rapikan lagi. Kita kira-kira saja teman-teman di bagian mana yang ingin diisi dengan satu single crochet di bagian kelopaknya, dan di lubang mana lagi yang ingin diisi dengan satu single crochet di bagian kelopaknya. Jadi kita menguncinya di kelopak ada 2 single crochet ya teman-teman. Lakukan cara yang sama sampai ujung sini ya teman-teman, sampai ujung bagian sini, ya teman-teman. Nah teman-teman, ini sudah selesai ya. Motif yang dihasilkan seperti ini. Jadinya terlihat rapi ya teman-teman. Jika tidak diberi 2 single crochet di bagian kelopaknya, nanti jadinya enggak beraturan teman-teman. Jika kita kasih 2 single crochet di setiap kelopaknya, jadinya rapi seperti ini. Setelah itu tinggal kita gunting dan tinggal kita beri kancing di kedua sisinya. Kita memberi kancingnya di bagian ini ya teman-teman, bagian sisi sini dan sisi sini. Akan aku beri kancing terlebih dahulu. Nah teman-teman, ini hasilnya setelah diberi kancing di kedua sisinya. Dan ini teman-teman detail motifnya. Sangat cantik sekali. Seperti bunga mawar ya teman-teman. Bagi kalian yang ingin membuatnya, ikuti terus videoku ya. Dan jangan lupa klik tombol like, subscribe, dan komen. Apabila ada salah kata dalam pembuatan video ini, mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.